niya kadlat nagbasbasulag kanyang anak ko pakawanan na katimamin rebo anak ko. Ang kumaawat pulos anak ko. Nagrega tawan. Nabalkot ti nakaro aliday ti pamilya Likwan iti barangay Susugaen iti ili ti Pasukin. Gapu iti pannakatay ti 39 ti tawen na construction worker ken padre de pamilya ni Randy Likwan. Kalpasan ang disgrasya ti inmaneho na kurong-kurong iti National Highway apaset metlaeng tinasa o lugar. Iti investigasyon ti pulisya. Ti kurong-kurong ngayon maneho ti biktima ti agpaabagatan a direksyon ken apaman a madanunan na ti nakapasamakan ti insidente. Mapapati ang nag-U-turn daytoy. Sarsarun men met tilugan na ti motorsiklo ngayon maneho ti 39 ti tawen na lalaki ken residente ti syudad Tiluwag. Idinta aksidente ang nadalapos na tilikudan na paset ti kurong-kurong. Rason ti panakidung parna iti daytoy concrete post. Mabilis din yung takbo ng single na motor, sir. Kaya ang nangyari is na-bump ni single motor yung likod ng kurong-kurong, sir, which nag-result sa pagkawala ng control ng driver ng kurong-kurong sa motor niya. Kaya ang nangyari, sir, is dumiretso yung kurong-kurong sa concrete post, sir. Na-confirm po ba natin kung nakainom ng alak kung mga drivers na ito? Negative yung sir, negative din sa alak, sir. May saniman ng alilin kaditi dimteng tinakapasamakan ti aksidente ken timulong anang pakalmay tina ti biktima. Di dahil sir, nakita mi nga apungulon di dyan na disgrasyan sa damot ni mother na di damot ang mga i-comfort so na kison, tinervyos na iso ti kinaskas tami, di kalmanan na sir, tinultulungan min sa dadig si anak na ngamin, di asawa na, yung nimbagtanda nagkakalugan. So, medyo nakaro di donor ti ulo na. Naideklara dead on arrival ti biktima idinto na sugsugatan met ti driver ti motorsiklo ken manarimaan ngagpapalaing iti ospital basar ti pulisya. Doble ti sakit ken trauma mariklik na tinaibati a pamilya ti biktima gaputan na danunan da paylaing daytoy iti nakapasamakan ti aksidente ken nakita da mismo tinagpaayan na. Nakita ko ta di pinagbaliktad na nga kasla agpaarayat nga. Inang kasla ko na anak mga sir nga mana makasauti talagang agar arubos ti darati. Partes ti bagina agong, niwat, mulo, lapayag. Dito ay anak na nga inauna. Sigod nanginig ka ng jay takulom na, sir. Papa ka, papa. Dito yung kadwak. Inala da pinagtugaw dat. Tugaw nga dito kastoy sarta dito agalulukin dirik na na akwa dirik na lang. Saglat at mga apo dahil di ulo na. Kaya paune kang barok mo. Kuna ti ama ti biktima asidadaan da makisarita ti driver ti motorsiklo akaraman ti aksidente. Kabayatan na tilaing biktima ti agsapsapol para iti pamilya na. Kuna ti inana nagaget daytoy ken arig na saan nga gin inanatap ng laing adda maipaay na kaligiti duwang anak na ken asawa na. Nakalasin da nga min, sir. Iso nga ti balbalak mingot. Agtitipong kam tulat ta, sir. Mesan tulat ta ti kastami. Kaasi damot. Nukasan na dongo tama da kin inada ka dito anak da sir. Mas pwede dongo mi nga. Kuka di kita ubing sir. Kahit no sinuwas magarigang ko mga apo kapsat. Hindi makatulong ka da kami. Kamadamad pa lang basbasa di kita ubing. Para kaligiti mangayat at tumulong itinaibati a pamilya ti biktima kontaken laing ti mobile number 0929-977-4778. Idaw-dawat dagiti otoridad kaditi motorista tinaigyat a panagan-anad kanayon ti panagusar kaditi safety gears kas ti helmet ken visibility vest. Siguradon met an natalged ti lugan ken ti bagi ken saan nga aginom ti arak no agmaneho. Ti kanayon alaglagipen ket adda dagiti pamilya ken pagayam nga agururay kadatayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.